menghimbau, ya, kepada teungku-teungku, kepada gurée-gurée geutanyoe kembali beugeuseumeubeut supaya seputaran Banda Aceh nyoe dan Aceh Besar banyak taman-taman syurga. Kemudian kita mengharapkan kepada masyarakat Aceh untuk tidak bosan-bosannya belajar. Belajar agama, baik watée Maghrib, watée Isya, nyang bapak-bapak nyang hana mungkin belajar watée Isya karena alasannya tidak bisa, beugadang hanjeuet meujaga malam, geujak watée Maghrib. Meunyoe hana mungkin geujak watée Maghrib, bisa juga kita sediakan waktu untuk belajar pada waktu siang. Jadi, ureuëng Aceh nyoe beugeutem meurunoe mandum. Beugeutem jak beuet banmandum. Itu harapan kita semua. Jadi, geutanyoe sabe-sabe taanjurkan, tapakat untuk mengikuti seperti demikian. Apalagi dengan keluarnya surat edaran Gubernur Aceh, yang mana surat edaran sebagaimana kita ketahui yang bernomor 450 garis miring 2177, ya, kalau tidak salah, yang intinya melarang pengajian selain iktikad Ahlus Sunnah wal Jamaah di Aceh. Nah, selain iktikad Ahlus Sunnah wal Jamaah di Aceh telah dilarang oleh gubernur. Maka dalam hal ini kita patut berterima kasih kepada gubernur sekarang, PLT gubernur. Gohlom pernah na gubernur seugohlom Pak Nova nyoe nyang beurani mengeluarkan surat edaran seperti itu. Tentunya kita bertanya, kenapa sampai keluar surat edaran melarang pengajian selain Ahlus Sunnah wal Jamaah? Artinya, pengajian yang selain Ahlus Sunnah wal Jamaah sudah merajalela di Aceh, terutama di Banda Aceh, kemudian di Aceh Besar. Ya, baik itu pengajian Salafi Wahabi, mungkin ada juga pengajian Syiah. Nah, nyoe ka ureuëng nyan yakin that. Yakin that bak geuseumeubeuet ureuëng nyan. Ya, mereka menguasai media, mereka, apa, menguasai cara, tata cara berdakwah dengan bahasa yang cukup menarik, sehingga banyak dari orang-orang awam itu tertarik. Apalagi ditamah ngon teungku-teungku tanyoe han tem seumeubeuet. Neuseumeubeuet teungku Banda Aceh, ha, si droe ku bahasa Indonesia. Jadi, óh ban keunong bahasa Indonesia ka hana mampu ureuëng geutanyoe. Padahal hanjeuet meunan. Bék geuseumeubeuet di Banda Aceh, geuseumeubeuet daerah-daerah ureuëng nyang hana jeuet bahasa Indonesia. Nyang pokok seumeubeuet beuna. Bah geujak keunan, nyang jeuet-jeuet bahasa Indonesia jak u kota Banda Aceh. Ya. Dan itu memang salah satu kekurangan ureuëng geutanyoe. Tetapi sebenarnya kita tetap pede sebenarnya dengan bahasa daerah yang kita pakai. Cuma geuladôm óh geumarit lam bahasa Indonesia, hana geukheun peugah lé. Hana geupeugah, hana geukheun peugah. Ayo. Meunyoe geupeugah haba bahasa Aceh, na lucu-lucu bacut. Óh geupeugah haba bahasa Indonesia, teupat. Lagée teukoe. Nah, jadi kurang tertarik. Maka ini kekurangan kita. Oleh karena demikian, Bapak Ibu sekalian, mereka telah berhasil menguasai lembaga-lembaga pemerintahan, kantor-kantor, ka iseumeubeuet awaknyan mandum. Ipeurunoe laju Tuhan di keudeh langét. Nyan, dipeurunoe laju orang tua Nabi itu, naudzubillah, ahli neraka. Ini yang diajarkan kepada anak-anak kita. Ya, apalagi kalau sempat masuk buku-buku pendidikan yang ditulis oleh mereka itu, ya, ke sekolah-sekolah. Maka oleh karena demikian, untuk taantisipasi yang seperti demikian, yang pertama, lagée lôn peugah bunoe, teungku-teungku geutanyoe nyang ka mampu geuseumeubeuet teuma. Seumeubeuet teuma, leubeh-leubeh ureueng inong. Payah that bak tamita ureueng inong nyang jeuet keu teungku. Istilah lôn teungku inong, payah that teungku inong tamita. Tajadikan teungku inong nyan susah that. Sabab óh ka rayeuk bacut ka na ureueng lakèe. Maka nyang teujadi seulaweuet nyoe, kon teungku inong, inong teungku. Nyang le inong, inong teungku. Padahai harapan tanyoe beu teungku inong. Ulama perempuan seperti Siti Aisyah radhiyallahu anha. Ulama perempuan nyang mumpuni, nyang sanggob geuseumeubeuet ureueng inong, geuajarkan teuntang tata cara salat nyang beuna. Karena meunyoe ureueng inong nyang mengajarkan teuntang cara salat, meunyoe salah rukuk jeuet geuseupot laju bak gaki. Salah di sujud geuseupot laju bak punggong. Teuma meunyoe keunong teungku agam, ka keuh geupeugah-peugah mantong. Nah, han hase. Meunan lah kira-kira. Maka oleh karena demikian, kita sangat berharap sebenarnya lahir ulama-ulama perempuan, bukan perempuan-perempuan ulama. Nyoe nyang harapan kita nyoe. Beulahé teungku-teungku inong, kon inong-inong teungku. Kemudian di teungku kadang-kadang salah. Di teungku salah. Meudeh di teungku nyoe watèe geumeukawen geukalon teungku-teungku inong. Maladum teungku watèe geumeukawen kon teungku inong mita, nyang ban jak beuet geupeujeuet keu ureueng inong. Nyang seuharôh jih bèk lagèe nyan. Nyang teungku-teungku agam geumeukawen ngon teungku-teungku inong, teungku-teungku inong geumeukawen ngon teungku-teungku agam, insya Allah. Ureueng inong nyang ka mampu seumeubeuet cit. Nah, ureueng-ureueng inong nyang ka mampu seumeubeuet cit. Nah, walaupun sesuai dengan kemampuan kita, walaupun kita tidak punya balai pengajian, kita tidak punya dayah, itu serambi rumah kita itu bisa dijadikan sebagai ruang kelas untuk belajar. Trah rumoh geutanyoe jeuet tapeugöt. Hana peue tamita tanoh ilèe reuncana peudong balè saboh. Oh, jak peugöt balè kayèe saboh. Hana peureulèe. Trah rumoh nyan bak-bak bungong sinan nyang pot-pot nyang ka na èk leumo dalam pinah. Pinah luwa mandum, kemudian kita mengajak anak kita, kemenakan kita, anak tetangga kita ngajak. Kita ajarkan sedikit demi sedikit, sedikit demi sedikit. Siapa tahu mungkin mereka, pelajaran mereka dapat itu seperti pelajaran yang disampaikan oleh aliran yang tidak benar tadi. Maka bisa kita perbaiki dengan ajaran yang kita ajarkan sesuai dengan i'tikad Ahlus Sunnah wal Jamaah. Oleh karena demikian, sekali lagi kita berterima kasih kepada Bapak PLT Gubernur yang telah mengeluarkan surat edaran ini dan kita semua mendukungnya. Jadi, mulai jinoe geutanyoe tasahuti, tapeugöt pengajian-pengajian, termasuk untuk teungku-teungku coba tawarkan diri, karena kanto-kanto jinoe ka dibutuhkan teungku-teungku yang beriktikad Ahlus Sunnah, yang bermazhab mengutamakan mazhab Syafi'i untuk mengajar di lembaga-lembaga pemerintah.